Lapha-ke kunjani kuwe mama? Mina ngiyaphila. Mabani lamakhuluma la? MaNcube. Yebo MaNcube. Ngizwa kuthiwa-ke watshaya ihlobo wena. Kwahamba njani? Ukhazini wami wagula. That was last week but one. Sivele emsebenzini. Wafika endlini wathi ena uyazwa umqando. That was Wednesday. Wahamba laye kuma-doctors. Udoctor wathi yena ule COVID positive. Ama-CPR lawana ama-test bayenzileyo. Then Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday night wasitshiya. But wawuhlatshiwe. Wayehlatshiwe? Yeah. Zonke zoyi-2? First one wantshela ukuthi sengihlatshiwe, so it was isn't it the other one uyahlatshwa after 21 days. Onye ingahlatshwa esi-2. Andisawazi manje ukuthi wawuhlatshiwe esi-2 yangikhona, but i-21 days sasesibhelile. So sahamba siyangcwaba eBanziba. Umuntu utshiya imuli yakhe, wabula abafazi bangu-2, so watshiya imuli yakhe vele kubuhlungu. Okay. Then the other one, ngumngani wami, wawuyidoctor, Dr. Mahachi, hlala lapha koBulawayo, wahlala lapha koBulawayo. uRobert Mugabe. Robert Mugabe Robert Mugabe next to Com Oil. Wasenza kwamazinyo. But ama-doctors ngoba aqala ukuhlatshwa phela lapha koBulawayo, even everywhere in Zimbabwe. But waphambi ukugula. Bamhambisa e-UPH, UPH wahle wabhubha. So kwathiwa i-COVID futhi. Yes, it was COVID. Vele azange sihambe emfeni wakhe. Kwakulesihloko ama next of kin kuphela. But he's no more. Udokotela. Yeah, ama-doctors bayafa, ama-nurse bayafa. So sesisaba even ukuhamba esibhedlela, even kusithi ayisiyo corona, uhambe vele it's now tough. Especially mina I'm asthmatic. So ukuthi ngifike esibhedlela even ukuthi umntwana uyagula sengisaba. Siyahamba njani? Sekuhlatshwa kwangikhona lami sengisaba because angisawazi. Kuthiwa hlatshwa wena? Hayi ngikahambi. Because the day ngisihamba bathi i-BP yami yayikhwelile and i-asthma yayikhwelile futhi kwakungayenzi. So ngahle ngathi mana ngime mbijana kuzabe right ngihambe. But I think we need to be explained exactly what is happening. Because ukuthi umuntu uhlatshiwe then agule omunye afe, sesaba abantu abaningi sebesaba. Asiwazi ukuthi ngowe Delta yini vaccine yangikhona kumbe nge-corona leyana yokuqala ngesi-2, asisawazi. That's the challenge we have. So I think it's best for the government to educate us so that we know what we are doing. And I think they need to teach people about social distance. Because and putting on the face mask. I know it's tough, but people are not putting on ama face mask. Kakhulu. That's the challenge we have. Siyabonga mama, sisize kuwe, siyabonga.